hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Mi nombre es Guido Fleitas. Bienvenidos a mi canal. Esta es la clase de guaraní. No se olviden de suscribirse, darle me gusta y dejar sus comentarios. Entonces, empecemos. Clase de guaraní número 10. Bueno, ya llegamos a la clase número 10 de guaraní y como siempre tenemos nuestro texto en guaraní y en castellano. En guaraní sería Jagua'i Karape y en español castellano sería Perrito Petizo. Ñañepyrũ, empecemos. Ko távape, ko yvórape hetaitereíchagua mymba oĩ ha jaguereko. Ha katu upéicharamo jepe ápe che róga ypýpe aguereko peteĩ jagua michĩ'íva rehegua. Isa'y hũ ha ndopytái peteĩ hendápe, vaicha hekove naimomba'eietevoi. Ha katu ndaha'eiete upéicha. Ko jagua chavi'i apañuãime oporogueroike ha katueténte. Kuehe pyhareve ou kakuaávaicha oñarõ vaipa jagua tuicha ha kakuaáva rehegua. Añetehápe oñarõ hese oikuaáre ndaikatumo'ãiha osẽ ojapo hese mba'eve. Jagua kakuaáva rehegua ndaikatúi ojapo hese mba'eve oĩre korapýpe. Uperiréma aikuaa mba'éichapa héra ko jagua chaviki'i. Pérupinte ahendu heraha Chloe, jagua michĩmi, jagua'i hũ, umi jagua'i ayetéva rehegua. Porandu ha ñembohovái. Tenemos nuestras preguntas y respuestas y vamos a ver cómo respondemos. ¿Y qué preguntas son? Porandu ha ñembohovái. Preguntas y respuestas. Porandu peteĩha. Pregunta número 1. Mba'éichapa héra pe jagua'i? Respuesta, ñembohovái, Pe jagua'i héra Chloe. Pregunta número 2. Porandu mokõiha. Mávarepa oñarõ pe jagua'i? Ñembohovái. Respuesta, Pe jagua'i oñarõ jagua tuichavévare. Pregunta número 3. Porandu mbohapyha. Mboýpa oĩ mymba yvórape? Ñembohovái. Respuesta, Heta mymba jaguereko yvóra ápe ári. Qué quiere decir yvóra? Yvóra es como mundo o tierra por completo. Pregunta número 4. Porandu irundyha. Pe jagua'ípa mba'e apoha? Ñembohovái. Respuesta, Pe jagua'i ha'e apañuãi apoha. Qué es apañuãi? Apañuãi es problema. También puede decirse apañuãi, karaguataty. Si queremos decir entré en problemas, podemos decir aike apañuãime, aike apañuãime. Me metió en problemas, chegueroike apañuãime, chegueroike apañuãime. O también bien se puede decir karaguatatýpe chegueroike, karaguatatýpe chegueroike. Eso quiere decir en problemas me ha metido. Jaikuaave hag̃ua. Práctica adicional. Número uno. Peteĩha. Aháta agueraha che jagua'ípe amoite okarusúpe. Mokõiha. Número dos. Opavavénte oguerahase jagua'ikuérape okarusu pyahúpe. Número tres. Mbohapyha. Karai Mariano nahymba jaguavéima. Número cuatro. Aikuaasete mba'eichagua jagua'ípa ikatu aguereko. Número cinco. Poha. Ña María ipochy okakáre Paulina rymba jagua hóga renondépe. Poteĩha número seis, Nancy osapukái hymba jaguápe, ojapóre sarambi. Pokõiha número siete, Martín ha Pablo ojerure isýpe mbohapy jagua'i. Número ocho, poapyha, eguerekóramo nde rógape ka'i, mbarakaja, jagua ha guyra'i, guyryry katuete oikóta. Porundyha, número nueve. Aníke eheja jagua ha'eño ógape, katuete sarambi ojapóta. Paha, número diez. Ndereguerekóiramo mymba ko'ag̃aite eho eheka. Y estas son frases que se puede utilizar en nuestro entorno. Y nuestra idea base, nuestra idea principal son las mascotas, los animales, ya sea perro, gato, aves. Entonces, acá tenemos 10 ejemplos, 10 oraciones que nos, puede, que nos pueden servir. Tenemos la versión guaraní y la versión castellano. Hasta aquí llegó este videíto. Espero que sea agrado de ustedes. Muchas gracias.